Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Vandredi le 13 Fevriye 2026. Parey labitid, nou konmans avek bann pwen prensipal sa bilten. Dan bilten tanto, Minister Ledikasyon in rikord 90% pas dan bann legzanmen IGCSE e 92% pas dan bann legzanmen A-Levels lannen pase. Radio Sesel in fer en lesey transmisyon dan son nouvo studio Union Vale pour komemor Lazournen Mondyal pour Radyo. Touzour dan bilten, parey tou le lannen, bokou dimoun i fer preparasyon pour selebrasyon lafet Sen Valanten. Nou lekip in fer en letour lo Pralen pour gete mannyer dimoun pe prepare pour sa lafet. Bann detay aprezan. In annan en logmantasyon dan lakantite pas avek grad A star ziska C dan legzanmen IGCSE lannen pase, konpare avek 2024. Se Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen ki'n fer sa deklarasyon dan en konferans lapres bomaten. In osi koz lo bann mezir ki son minister pe al adopte pour amelyor laprantisaz dan bann lekol piblik. Dapre statistik Minister Ledikasyon, in annan 90% pas avek bann grad A star ziska G dan legzanmen IGCSE pour lannen pase. Sa i enkli 41% pas avek grad A star ziska C, ki en logmantasyon 6% konpare avek 2024, kot poursantaz pas avek grad A star ziska C ti 38%. Me menm sa, 2022 i reste lannen avek ki bann etidyan ti perform pli byen pandan sa dernyen 5 an, avek 44% pas avek bann grad A star ziska C. Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, David Pierre, i fer resorti ki son minister pe adopte plizyer mezir pour amelyor laprantisaz. Nou pe target bann diferan group manrmay e nou pe fer en analiz pour nou vwar ki mannyer sa zanfan in performe dan primer. Nou pe swiv li nou, ki mannyer in performe dan S5 e ki mannyer in performe, dizon, at nivo A-Level. Akoz nou pe fer sa? Ler nou pou'n fini sa analiz la, sa survey, nou pou vwar egzakteman kote the gaps are. Tou sa bann analiz la nou pe fer pour nou fer sir ki nou kapab idantifye egzakteman kote bann issues i ete e pour nou target bann solisyon. Lo kote rezilta legzanmen A-Level, Minister Ledikasyon in rikord 92% pas lannen pase. Matematik i enn parmi bann size dan ki bann etidyan in fer pli byen, avek 88% pas lannen pase, konpare avek 47% an 2024. Sa i osi leka pour literatir Angle, kot in annan en logmantasyon sorti 47% an 2024 pour vin 60% lannen pase. Me par kont, bann size tel ki listwar, lalwa ek computer science li, in annan en rediksyon dan performans. Minis in osi fer resorti ki zot in demann School of Advanced Level Studies, SALS, pour fer en evalyasyon lo zot bann defi e fer en plan lo mannyer pour amelyor rezilta ki bann etidyan i gannyen dan legzanmen A-Levels. SALS i en ekstansyon lekol segonder li, right? E i ganny gete as such. Now, nou believe pour dir, dan sa konteks, i parey en S6 li, i deza parey en S6. Akoz i ganny konte konman en ekstansyon lekol segonder, right? Now, akoz nou pe retenir li koumsa? Nou pe retenir li koumsa akoz, parey mon'n dir taler, ler nou pe fer nou bann progranm la, nou anvi en smooth tranzisyon depi, dizon, P1 ziskan SALS. I annan en kontinite e bann progranm i marye dan kanmarad. E zis sa pour fer ki nou bann rezilta a lavenir pour bann rezilta ki bokou pli mye ki sa ki nou pe gannyen la pour le moman. Minis Pierre in osi fer resorti ki bann mezir ki Minister Ledikasyon pe al enplimante se pour osi amelyor disiplin ki pou ede amelyor lanvironnman laprantisaz dan lekol. Premyerman, en revizyon dan Code of Conduct. Dezyenmman, en nivo serye, kekfwa nou pa'n deza war dan Sesel. Trwazyenmman, dan nou striktir, nou'n met en divizyon spesifik ladan, kot lekol pe ganny maksimonm sipor. Katriyenmman, capacity building pour gouvernans, savedir pour nivo management, e capacity building pour nou bann teachers. Senkyenmman, nou pe pran bann mezir kot lekol li menm, OK, bann mezir sekirite. A combination of tou sa la, mon garanti pou ed nou war bann lekol ki annan en lanvironnman laprantisaz ki sen e kot zanfan i kapab vreman, vreman aprann. Plan Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen pour sa prosen 5 an se pour vwar en sanzman dan kalite rezilta ki bann etidyan i gannyen dan legzanmen IGCSE ek A-Levels. 122 etidyan kot lekol segonder Praslin ki'n fini S5 lannen pase in konnen si zot in ganny aksepte pour zot swa lekol kot en sant profesyonnel e A-Levels. Nou lekip ti al kot sa lekol pour get reaksyon bann etidyan e laplipar etidyan in dir ki zot satisfe avek lekol pos-segonder ki zot in gannyen. Bann etidyan Praslin tourn dan lakour lekol pour swiv zot rezilta sant profesyonnel e A-Level. Se te ver 10 er bomaten ki bann etidyan ti konmans ganny zot rezilta. Pour lannen 2025, i annan antou 122 etidyan ki'n fer laplikasyon pour en lekol kot en sant profesyonnel oubyen kot A-Level. Saïd Lesperance e Natalia Laporte i de parmi bann etidyan ki'n dir zot vreman satisfe avek zot swa lekol. Mon santi mwan zwaye e motivasyon li menm i sorti kot Bondye premyerman. E tou rezilta travay dir ou bezwen ganny en rekonpans apre. E napa nanryen ki vin fasil e se pour sa ki mon satisfe avek mon rezilta. Mon santi mwan vreman kontan ki mon ganny mon premye swa pour SCIAT, pour Fine Art Diploma. Apre, akoz mon premye swa konmsi mon pli kontan ki mon ganny sa diploma ki sa dezyenm swa Visual Art. Premye fwa konmsi ler mon al ouver papye, mon ti vreman per. Me selman ler mon, konmsi mon, like, mon war ki mon ganny sa diploma, mon vreman kontan mon ganny mon premye swa. Responsab pour departman karyer, Brigitte Finesse, i dir ki sa lannen bann etidyan in annan en swa pour ouver zot papye rezilta kot lekol oubyen kot lakour. E in vwar ki mazorite bann etidyan ki'n ouver zot rezilta in satisfe avek zot swa lekol. Pour le moman, bann manrmay ki'n pare pour ouver zot papye la, zot rezilta i ase pozitif. Lamazorite nou bann manrmay in successful, bann ki'n ouver zot papye la. Parey protokol i dir, si zanfan pa santi li konfortab pour ouver son rezilta la, i annan tou drwa pour li al ouver dan lakour. Savedir sa bann ki'n konfortab, ki'n pare pour ouver la, lamazorite nou bann zanfan in ganny aksepte. So, appeal pou ganny fer Lendi, nou annan de zour appeal, nou annan Lendi avek Mardi. Lendi, zis bann manrmay ki pa'n ganny okenn admission dan okenn pos segonder. E appeal i konmans depi 9 er edmi ziska midi. E Mardi, nou pou ganny bann zanfan ki'n ganny aksepte, me selman i ti a kontan switch pour en lot course, e zot pou vin Mardi, 9 er edmi a midi. Pour bann etidyan ki bezwen fer rapel pour zot rezilta lekol pos segonder, zot pou bezwen al fer li semenn prosenn kot lekol. E antretan, bann etidyan ki'n ganny aksepte dan en pos segonder pe al aprezan fer preparasyon pour al antre dan zot sant profesyonnel e A-Level. Bann aplikan ki ti pe rod en plas dan bann sant profesyonnel in konnen ozordi si zot in ganny aksepte dan sa bann lenstitisyon ki zot in swazir. Sa prosedir in fer dan tou lekol segonder lo Mahé, Praslin ek La Digue. SBC ti fer en letour kot lekol segonder Plaisance e English River pour vwar reaksyon bann etidyan. An arivan kot lekol Plaisance, bokou etidyan ti la, enpasyante pe espere pour vwar ki mannyer zot in performen dan bann legzanmen. Sourir, leksitasyon e larm lakontantman ti osi ganny verse apre ki sa bann etidyan ti resevwar zot rezilta. Ansyen head girl lekol Plaisance Segonder, Kerry Lesparon, avek son manman Carol Marcel, i eksprim zot santiman. Santiman vreman zwaye, mon kontan, mon happy. Yeah. Ou kapab dir nou si eski ou'n ganny ou premye swa ouswa ou dezyenm swa? Mon'n ganny mon premye swa, wi. NIHSS. Lo konmansman, letan mon ti'n fek vin segonder, I was a very bad student. I didn't listen, I didn't go to class. But when I reached S3, I realized the reason I came to school. With the help of many teachers, I was able to change my attitude and work and fight toward what I want to become in the future. Miss Veronica helped me a lot. She was there throughout this journey. In the end, I'm very happy because I've come a very, very long way. Mon vreman kontan, mon vreman happy, akoz Kerry ti en manrmay ki ler i ti vin dan segonder, i ti en bad children, me selman apre ki ler in vin dan S3, in sanz vreman son latitid, e menm manrmay in vot pour li, ki'n vin en head girl, ki manrmay in ganny en bon pe legzanp lo li. Mon vreman kontan. En zenn garson, Franco Zialor, i dir menm si i en pe dekouraze avek son rezilta, me i apresye in kapab ganny lekol. Mon satisfe, mon ganny dezyenm, mon pa ganny premye, en pti pe dezapwente, me selman mardi mon pou retournen pour esey reappeal, gete si mon kapab regannyen. Mon train en pe granmaten, so leve mon training, apre vin lekol, dan laklas, apre aswar train apremidi, apre aswar letan mon arive, letan mon fini manze, mon pas en pe dan kaye. So petet ou kapab dir nou konman lekel ki ti ou premye swa? SBSA. Responsab Departman pour Karyer ek Ledikasyon kot lekol segonder English River, Bernice Docteur, i dir ki byen boner paran ek zanfan in arive pour vin get zot rezilta. Nou konmans donn rezilta e nou pe war pour dir pour le moman la, right now, nou annan 39 zanfan ki'n resevwar zot rezilta. E an zeneral nou satisfe, me nou pa konn pli tar pandan lazournen avek larestan zanfan ki ava ganny zot rezilta ki mannyer i ava ete. Me selman nou satisfe, letan ou gete dan sa 39, mazorite zanfan zot in debout ganny swa zot premye swa, swa zot dezyenm swa. Pour dir ou vreman letan zot antre pour zot vin pran zot rezilta, i annan en pti pe ki nerve, i annan en pti pe ki zot pa asire, i annan pe tranble, i annan ler pour ouver zot papye, petet zot demann led avek teacher, akoz ou konnen sa leksitasyon, sa lafreyer, tousala i la. Me selman apre ki zot in resevwar zot rezilta, i annan ki plere avek lakontantman, i annan ki kriye, e menm ler zot in sorti deor, i annan ki siport kanmarad. So an zeneral, i annan bann mixed feelings, me selman pour le moman, i zis bann santiman de zwa. Akoz nou pa ankor war okenn manrmay ki petet i vreman dan lapenn ouswa sagren, wi. Konsernan prosedir rapel, bann aplikan etidyan lekol Leta e Independence School ki ti'n fini S5 lannen pase ki pa'n ganny lekol, zot pou kapab al fer rapel Lendi le 16 Fevriye kot zot lekol respektif apartir 9h30 bomaten ziska midi. E lo son kote, Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, David Pierre, in fer resorti ki Minister Ledikasyon pou travay pli pros avek bann sant profesyonnel. In dir ki son minister pou kontinyen siport bann sant profesyonnel pour asire ki zot elev zot standar. Nou pe fer sir ki nou annan en relasyon etrwat avek tou bann professional centres. Annefe, sa PS ki'n ganny sa responsabilite pour fer sa, i la avek nou, PS Alcindor, e nou pe demann li, PS, pour li kontinyelman annan sa kolaborasyon, annan sa koneksyon avek bann PCs, pour nou fer sir ki bann PCs osi i lev zot standar. Akoz nou isi dan Sesel, nou bann zanfan i entelizan nou. Nou bezwen donn zot sa loportinite. Nou kapab ganny lekselans, me selman sa lankadreman, sa lanvironnman, sa bann resours, capacity building pour nou bann teachers, sipor from Minister Ledikasyon, i bezwen vini. E sa i bezwen ganny striktire. Alors, nou pe fer li pour ensure pour dir nou kapab fer sa. Apre, nou annan the bridging of programs, nou pe ofer nou bann professional centres maximum support posib. In fact, si zot recall byen, before mon ti'n kite pour al India, mon ti annan en meeting avek Guy Morel Institute. E sa i en legzanp lo ki mannyer nou pe fer sir ki nou travay ansanm pour elev standar e fer sir ki nou tou nou lo menm paz. Nou pa pe travay in silos. Gouvernman in donn plis detay dan Bidze konsernan alokasyon larzan dan Bidze pour delivre bann kare later ek alokasyon bann proze lakaz pour sa lannen. In osi anons serten restriktirasyon dan loperasyon Departman Later ek Lakaz ki pou permet bann nouvo aplikan ganny serten opsyon ek solisyon alternativ. Minis in osi anons alokasyon en sonm dan Bidze pour Lotorite Plan kapab asire ki sak distrik i annan en plan litilizasyon later. Dan son prezantasyon Bidze konsernan progranm sekter lakaz, Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Finans, Pierre Laporte, i dir ki konman en larsipel avek bann zil ki eparpiye e an vi defi relye avek topografi, Sesel i annan limit later apropriye ki disponib pour fer devlopman. I dir an rezilta, akse avek later pour rezon sosyo-ekonomik i reste en defi enportan e sa i met kontrent konsiderab lo devlopman entegre. Minis Laporte i dir ki Bidze 2026 i fer en kontribisyon sibstansyel atraver diferan progranm bann minister ek departman. pour adres bann defi kle dan lenfrastriktir, partikilyerman dan bann domenn tel ki semen, drenaz, lenerzi e telekominikasyon, ki i dir i souvan retard ou restrikte devlopman later rezidansyel e later pour bann biznes ek antreprener. Par antreprann plizyer sa bann proze lenfrastriktir kritik, Minis Laporte i dir plis later pou byento vin aksesib pour devlopman. Aktyelman, i annan en pti pe plis ki 430 aplikan lo lalis ki pe esper en kare later anba Land Bank. Pour ede redwir sa backlog, gouvernman in met an plas 126 milyon roupi anba bidze kapital pour 2026 pour delivre plis ki 150 kare later sa lannen. Avek bann proze ki deza dan pipeline pour 2027, plis ki 100 kare later adisyonnel pou ganny met a dispozisyon pour bann fanmir Seselwa konstri zot lakaz, e gouvernman i annan pour bi eklersi sa balans ver 2028, 2029. Minis Laporte i dir pour bann nouvo laplikasyon ki kontinyen ganny soumet, Departman Later ek Departman Lakaz pou restriktir zot loperasyon pour pli byen gid e zer bann nouvo aplikan par donn zot opsyon e solisyon alternativ pour zot annan zot prop lakaz. Sa i dir i enkli en skim self-financing kot bann endividi kapab kontribye anver devlopman later ou lakaz. Minis Laporte i osi dir ki gouvernman pou osi ankouraz logmantasyon dan devlopman later ek lakaz atraver en langazman pli solid avek sekter prive atraver bann partenarya piblik prive. I ti osi dir ki gouvernman pe fer provizyon dan bidze sa lannen atraver Lazans Lenfrastriktir Sesel, SIA, pour konplet bann devlopman Land Bank dan plizyer landrwa. Dan Bambous Anse Royale, La Retraite Phase 1, Cap Sainte Marie, Anse Boileau, Pti Lavil e Salazie Praslin. An plis, travay pou konmanse lo bann nouvo proze Land Bank, tel ki La Retraite Phase 2, Maurepas Au Cap, Barbarons, Kariole Phase 2, Anse Kerlan, Grand Anse Praslin, Fond Azor Phase 2, e preparasyon pou konmanse lo La Digue pour Land Bank Citadelle. Minis Laporte i dir ki lefet ki i annan limitasyon dan later ki disponib pour fer devlopman, sa i fer ki i esansyel pour asire ki later i ganny servi dan en fason pli soutenab e stratezik. En alokasyon anyel 2.5 milyon roupi pou ganny bidzete pour Lotorite Plan pour asire ki sak distrik dan Sesel i annan en plan litilizasyon later konpreansiv, siporte par lekspertiz bann zeolog, arsitek e urban planners. An sa ki konsern son progranm lozman, Minis Laporte i dir ki konstriksyon lakaz abordab i reste en priyorite prensipal pour gouvernman. I dir ki aktyelman, plis ki 3200 endividi pe kontribye dan bann skim lakaz e i annan ankor pe espere pour ganny asiste avek en lozman abordab. Sa ladministrasyon in pran en lapros serye e stratezik pour adres sa sitiasyon lakaz. Depi ki gouvernman in pran lofis, nou'n entervenir pour akseler bann proze ki oparavan ti an retar dan lenplimantasyon. Nou'n angaz nou pour delivre plis ki 200 lakaz abordab e plis ki 120 apartman pour bann profesyonnel an 2026, atraver alokasyon 489 milyon roupi dan bidze. Minis Laporte ti osi donn plis detay lo bann alokasyon pour bann proze lakaz ki dan pipeline pour sa lannen. Dabor, i annan 102 milyon roupi pour konstriksyon 64 unit Cap Bon Zan e 102 milyon pour 72 unit Beolière atraver finansman gouvernman Lasin. 73 milyon roupi in ganny mete anver proze lozman sosyal, sa pou enkli 32 unit La Plaine Anse aux Pins, pour en sonm 43 milyon roupi. 17 milyon roupi pour 16 unit Le Domaine Au Cap e 7.2 milyon roupi pour 8 unit Pascal Village. An plis, 22 milyon roupi pour 16 unit dan Kan Les Mamelles Phase 2, 14 milyon roupi pour konstriksyon 32 unit Ex Des Aubin, 14 milyon roupi pour Corgat Estate Phase 5, 13 milyon roupi pour 16 unit Union Vale Phase 2, 10 milyon roupi anba devlopman lenfrastriktir pour 128 mid-range condominiums. Lo sa sekter, Minis Laporte apre dir ki gouvernman fek asir finansman avek Fon Devlopman Abu Dhabi pour konstriksyon 81 unit lakaz Barbarons. Pour sa lannen, en alokasyon 75 milyon roupi in ganny bidzete. Gouvernman, atraver Minister Finans, in antre an diskisyon avek bann labank piblik pour revwar zot bann polisi lo lentere. Minis Laporte i dir sa i en pwen ki Prezidan Herminie ti fer resorti pandan son premye diskour lo Leta Lanasyon. Nou rekonnet ki konman en gouvernman, nou pa kapab antre direkteman enterfer avek polisi monneter an se ki konsern to lentere. Par kont, nou pou angaz nou bann labank pour revwar zot polisi lo spread, setadir diferans ant zot lending avek zot deposit rate, avek bi pour fer en zefor pour fer lentere desann. Nou pou osi antre an diskisyon avek DBS. Polisi aktyel lo lentere ki sa labank i annan, i fer ki souvan zot to lentere i pli o ki bann labank komersyal pe ofer. DBS pou bezwen osi kontribye anver sa zefor global pour redwir lentere. Madanm Speaker, nou gouvernman pou osi angaz avek Labank Santral ek Lasosyasyon Banker Sesel lo polisi fre serten prodwi banker. Dan diferan pei lemonn ozordi, depi Lafrik, Lazi, Lanmerik, ziska Lerop, bann regilater i met serten kontrol, serten regilasyon pour protez konsonmater kont bann sarz eksesiv lo serten prodwi tel ki kart, credit card, debit card e bann lezot prodwi. Sesel, Madanm Speaker, i pa en leksepsyon. E nou pou angaz avek bann labank e Labank Santral ki regilater avek bi pour ganny en pli bon deal pour Seselwa. Nou kontinyen nou bilten. Ozordi, SBC i fer en pa pli pros avek sa moman ki i pou bouz dan son nouvo batiman Union Vale SBC House. Depi bomaten, in annan en pe plis aktivite laba, vi ki Radio Sesel in fer en lesey transmisyon dan son nouvo studio Union Vale. Sa transmisyon spesyal apartir studio SBC House in fer pour koensid avek Lazournen Mondyal pour Radio ozordi. Se te ver 9 er bomaten ki Radio Sesel ti konmans transmet apartir son nouvo studio dan SBC House, Union Vale, avek progranm Seychelles Matin. Alors, nou ava dir bonzour apartir Radio Sesel. Se byensir nou isi Union Vale, kot nou pe fer nou transmisyon e i en zour spesyal pour nou ozordi, akoz ozordi, le 13 fevriye, i Lazournen Mondyal Radio. Producer senior Lindy Servina ki ti pe kordin sa transmisyon. En lazournen parey labitid, me selman nou dan en pli gran studio e nou bann calls nou kapab fer, nou kapab at least fer en pti osi game, e konmsi bann oditer in kapab partisipe, nou fer zot santi ki in parey en zour toulezour, e ozordi osi en zour spesyal kot nou pe selebre Lazournen Mondyal Radio, e ki pli bon ki sa pour konmans dan en nouvo studio. E nou profite pour swet tou bann koleg travay isi kot radyo. Nou konnen ki zot in pas en bon lazournen e mersi pour tou e kontinyen bonn fet pour lasware ki reste nou. Sa lesey transmisyon kot SBC House in ale ziska 4 er apremidi e apre sa zot ti retransmet apartir Hermitage. En leksperyans avek lafyerte pour nou, pour de rezon. Ozordi Lazournen Mondyal Radio, sa i enn, e dezyenmman, se ki apre preski 8 an, nou'n retourn isi Union Vale, akoz ou a rapel ki nou ti demoli sa ansyen batiman an Me 2018, e tou sa bann lannen nou'n Hermitage, e la ozordi i en lafyerte pour nou lekip. Zisteman, tenm Lazournen Mondyal pour Radio se Radio e lentelizans artifisyel, AI i en zouti, me pa en lavwa. Responsab Paradise FM, Colin Aglae, i koz lo lafason ki radyo i enkorpor AI dan zot travay toulezour. Pour nou ganny nou bann konteni, i fer nou lavi en kantite fasil konpare avek oparavan, kot nou ti annan en kantite homework, ou kapab dir en kantite resers ki antre ladan. E AI li, in koup sa, in fer li vin pli fasil pour nou. So, lakantite letan ki nou ti travay lo la, la in vin, in senplifye sa pour nou. Pandan lazournen ozordi, Paradise FM in kontinyelman transmet apartir Hermitage. Responsab enzenyer ek teknolozi, Hervé Chéry, i donn nou rezon akoz. Sa i pour en rezon teknik li menm. Akoz sa transmisyon ki nou pe fer la, Radio Sesel, i osi pour nou servi konman en tes. Si nou pou fer toulede la, i annan risk avek ki posibleman nou kapab perdi toulede nou transmisyon radyo. So nou'n fer enn, fer lese la ozordi, i serv pour nou regarde mannyer transmisyon i ete dan nou bann nouvo studios, e osi ki bann lazisteman adisyonnel nou pou bezwen fer. En lazournen lese transmisyon Radio Sesel apartir SBC House i parmi bann aktivite ki seksyon radyo kot SBC in fer pour komemor sa lazournen. Sa lannen, larestan travayer SBC i ekspekte konmans bouz dan nouvo batiman SBC House, Union Ville. Responsab enzenyer ek teknolozi SBC, Hervé Chéry, i koz lo kwa ki'n fer annan retar e donn en mizazour lo ki pe arive ziska prezan. I deza annan en group ki'n bouze, nou group enzenyer avek teknolozi, depi lannen pase, aktyelman. Nou pe travay pour nou prepar building pour li vin operasyonnel. Louvraz i dan en staz vreman avanse pour lemoman. Nou ekspekte ki sa lannen nou konmans bouz larestan staff sorti Hermitage pour vin anba isi, Union Ville. Nou'n fer nou plan, lekel bann seksyon ki nou vwar zot kapab vin operasyonnel isi. E nou bezwen fer li gradyel pour ki i pa enteronp nou loperasyon. An se moman, i annan staff ki kapab bouze, me osi nou bezwen, parey mon pe dir, fer sir ki nou pa afekte nou loperasyon. So, tousala i bezwen vin byen plan, ki ler zot bouze, nou pa ganny okenn lenteripsyon avek nou bann servis. Si mon pa tronpe, nou ti ganny lakle building an 2024. Me building li menm i pa ti ankor pare pour loperasyon SBC. Nou ganny li avek en pe defi, evidaman. E lekip in travay pour fer ki building i pare e operasyonnel pour loperasyon SBC. In pran nou en bon pe letan pandan 2025 pour nou kapab met an plas bann sistenm e osi fer ki building li menm i preski dir fit pour kapab pran staff. I annan bokou louvraz lo kote elektrik, sa ti enn nou pli gro defi. Lo kote osi bann lekipman ki nou'n gannyen, nou'n osi refer bokou sistenm dan building li menm pour fer li vin bokou pli modern. So, sa i en pe bann retar ki nou'n gannyen. Nou anvi ki ler nou'n pare pour bouze, building li menm in pare, e osi i annan nouvo keksoz, pa zis pour staff, me osi nou ekspekte ki manm piblik osi vwar sa sanzman dan output SBC. Parey ti'n deza anonse, dimoun ki pe aspire pour vin mer lavil pou bezwen aprezan pas atraver en prosedir interview. Manm Lasosyasyon bann Distrik Victoria in interview 16 dimoun Vandredi pase e sa Merkredi kot Lasanble Nasyonal Ile du Port. Bann manm lo sa komite i bann MNA distrik Les Mamelles, Roche Caiman, Bel Air, Saint Louis, Mont Fleuri, Mont Buxton, Plaisance e Rivière Anglaise. Bann partisipan pou resevwar pwen pour zot interview e en tes ekri. Dan sa trwa premye ki ganny plis pwen, Prezidan Larepiblik pou apwent enn pour vin mer lavil. Sa bato lwazir ki ti'n pri lo resif La Digue in kapab ganny tire apre en pe difikilte. Annefe, se granmaten ozordi, dan 1 er bomaten, ki i ti ganny tire kot i ti'n pri depi avantyer swar. Sa bato i pour lakonpannyen Dream Yacht ki ti'n lwe avek bann touris. Bato kargo La Digue Glory ti ede pour tir sa yacht. En reprezantan Dream Yacht i dir ki sa yacht in ganny anmennen Mahé pour repar bann domaz. Minis pour Spor, Madanm Kalsibel, ansanm avek son delegasyon ki enkli son sekreter prensipal, Fatim Kante, e sef egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Marc Arissol, ti fer vizit kot bann fasilite sportif ozordi dan rezyon santral. Bann landrwa ki zot ti vizite i Bel Air, Saint Louis, Mont Buxton e Rivière Anglaise. La, zot ti zwenn avek MNA e osi DA sa kat distrik pour diskite ki mannyer bann fasilite i ganny servi, bann defi ki zot rankontre, fason pour pour amelyor bann fasilite e osi plan pour mentenir zot. Nou pou annan plis detay dan Nouvel Sports avek Jefferson Kilindo. E ozordi, lavey zour selebrasyon lafet Sen Valentin ki selebre le 14 Fevriye, nou lekip in fer letour lo Pralen pour gete ki mannyer dimoun pe prepare pour lafet Sen Valentin. Le 14 Fevriye i sa dat ki ganny asosye avek lafet Sen Valentin, sen patron bann lanmoure. Pour son lavey, nou'n pas en pti pe partou pour vwar ki bann preparasyon ki fer pour sa lafet. Pour sa lokazyon, dimoun i kontan pas en letan dan lotel, swa dan restoran, pour selebre sa lafet avek dimoun ki zot kontan. Kot lotel Constance Lemuria, zot in fer en preparasyon spesyal pour zot kliyan pour sa lafet Sen Valentin. E zot i dir ki preparasyon in al ase byen. Pour preparasyon, so far, tou keksoz pe al ase byen. Nou pe, osi nou fini konmans ganny en pe rezervasyon, plas i limite, mon kapab dir. Donk, mon krwar kliyan pou vreman apresye pour demen. Bann koup, mon dir zot, sirtou bann kliyan ki an deor osi kapab vini, pas en bon lafet Valentin, e swete ki zot kapab enjoy nou repa demen, ler zot vini. Kot lotel Oasis, li i ti'n fini konmans fer son preparasyon spesyal, kot in dekor lasanm e menm restoran. E zot, zot dir ki zot ankor pe ganny rezervasyon. Buffet, we do have vacancies available. We do have seats available, because the restaurant has got a capacity of 100 pax. So we do have some bookings coming in. And so for the couples, I wish them a good luck. So we are very happy to know that the couples enjoy, you know, the evening, and we wish them that they come and celebrate the day, and they love each other and they take it further. So the love shouldn't be only for the day of the Valentine, it should be continuous throughout their life. So let's love each other and then let the happiness go on. Apard bann lotel, nou lekip ti pas kot trwa laboutik ki ti pe atir lizye bokou dimoun. Sa i kot laboutik Monica, Butterfly Sparkles e Jolie Gift and Flowers Baie Sainte Anne. Kot ti annan en kantite laranzman fler, labouzi, prodwi labote, lesans, gro teddy bear, parmi lezot, ki ou kapab fer kado ou lanmoure, ou zanfan, fanmir pros e menm zanmi e koleg travay. Nou ti kapab vwar serten dimoun e menm kliyan ki ti pe gard en pti pe bann kado ki ti an vant. Mi mon premye lannen ki mon pou prepare pour Valentine's, e nou konmans ganny bann order last minute kanmenm. Ou dir order boner, dimoun i kontan tou keksoz last minute. And nou annan en pe dan tou, nou annan bann zoli labouzi from Sensations, lezot labouzi osi. Nou annan fler, nou annan sokola, nou annan bann dimoun ki order prodwi labote ansanm avek fler. Lanmour i bezwen ganny partaze, so pa les personn feel left out pour Valentine's, vini. Last minute, nou pou annan bann keksoz ki zis nou'n prepare, nou'n met la, ou kapab grab and go. Nou swet tou dimoun en bon lafet Sen Valentin. E vwala, msye, madanm, manmzel, se avek sa nouvel romantik ki nou'n ariv alafen nou bilten pour la aswar. Mon remersye zot pour zot latansyon e pour bann ki selebre li, mon swet zot en bonn fet Sen Valentin demen. Se Jefferson Kilindo ki pou la avek zot pour Nouvel Sport.